Сунтар луһун толон нехилиген олохтоого күндү ийелеригер эбелеригер косебелеригер Мария Михайловна Прокопьевага тогуун сагын толор үрүлөк күнүнөн эгерди ыталлар мактылтыл үтөтүн анылдар. Он согуну төрөтөн, ийтен, үрөтөн үлөһө чоңортобутугар мактылбыт муңура соок. Олох солугар киллертен билгин дебит эбе эхе калын аймак болон үүнебит сайынтабыт үлелибит иебит бараксан этеңге сүз саскар дери сүйөк карсырыт күскө күскө сыллыбыт куугабыт киллер эс сүрактан оголоро сеннере оссеннере Күнкүбей иелерин эйга себелерин Мария Кирилловна Васильеваны агуун бес саан толбутунан истиңник эга делиллер уну бугурдук этелилер. Саамай күндү кийибит, ыалжыбакка үөрө көтө уннук олор, бийге ийгинен киен туттабыт, күйүскө да күйүскө таптыбыт диэн эхирак тыллары тиеделилер, Жокускайттан Санкт-Петербургтан оголоро сиеннере, кос сиеннере, Сунтаарттан Маркүелттен оголоро сиеннере. 7 июня 2024 года исполнилось 80 лет Василию Степановичу Винокурову. Василий Степанович Винокуров – заслуженный работник сельского хозяйства Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Вено-Батантайского, Анабарского, Аймеконского улусов, почетный ветеран Республики, почетный ветеран Министерства сельского хозяйства Республики, кандидат экономических наук, депутат Верховного Совета Республики Саха-Якутия 12-го созыва в 1990-93 годах от Аймеконского улуса. Василий Степанович Винокуров своим честным, упорным трудом внес существенный личный вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия, сельское хозяйство Республики, в аграрную науку, в развитие северных территорий Республики, а также в становление законодательной базы новой Республики Саха-Якутия, как народный депутат исторического Верховного Совета Республики Саха-Якутия 12-го созыва при переходе на новую социально-экономическую и общественную формацию России и Республики Саха-Якутия. Вся жизнь и трудовая деятельность Василия Степановича – свидетельство его патриотизма, любви к своей родине и Республике Саха-Якутия. Родные и коллеги от всей души поздравляют с юбилеем и желают долголетия. Yeah.
Kündüten kündü ıdıktır ubastır kergenin ağaların ehelerin yühe canı adı için heligin boçotta oluqtuğu üle beterene Vasili Nikolayevich Amusov'ı Ağuğun San Tulbu Törögüde hübülüğünen ititik istiğini kəğirdelen uruya xaltılların eteller. Kündü kehibit kırcar dini bilinmekke taptallah kergenin oğulurun siyenlerin ortolurgar sayığa sığanlarından uguttanan üyere kötü sıcaya sırır. Bihigit uspudugarak sabat kıhamnin ayıgaz bolğumtun öyübül tirek buların ehin barga mahtalbıtın tiyerdebit. Çegen çepdik durubiyanı baga sana bastıngın ütüye sana ütümenin anıbıt. Jollo sorgula kologu bağarabıt. Diyen kereni kereheliller kergene Kristina Afanasyevna oğuluru siyenlere. Күн күбей ийелерин, эйәгәсте бәләк әбелерин, қосебелерин, абы юлуғын кебергені бүйелегер түрі бүт үлі бетеріне, сәрі сылын оғыты Акулина Афанасьевна Винокурованы, бәсіген ақсыз күнігер ағы ғынсағын толбыт жоры күнінен ететік істіңнік әғірделілдер онына манны кетелдер. 1967 жылдағы бұлың ұлуғығыр ғыл болан олырын 5 оғыны түретін, 6 сен оғыны көрін, 2 қос сенінен, бараларын атақтарғыр тұруыран, үләхет жын оңыр бұққыр мақталбыт мұңыра соғы. Бағарабыт күндіттен күндік ебедегер чеген чебдік дұру бияны, өссі ұғын жоллоқ олығы ден өтеуіні дүстіндер, бұлыңтан бірге үлелебіт тоғыттыру, Кораттан Печетовтар, Устиновтар, абайтан балтылары онына бірге өреміттері, Тайландтан күйға онына сені. Күндітік саныр Ирақ Владикавказ Кораколоры таптыр улаханы жейдерін Капиталина Григорьевна Николаеваны Ағуғын саған тулбы түбілуінен үйерін көтен тұран әғарделейділер, күн сирин бары үтіетін кенеханынлар. Бағарабыт кіржіңі білімет, чеген тұругу, ұғын жолло қолуғу, торулас тымнылақ сахан сирин тымнытыны олоққо жылуыру, сахал маңыны кытанақ дұрубияны дейділер, істің әғардені кітті біргі төребіттері онына кенелер жекергеттері.
устаттын хилиген олохтоохторон үлебетерэннере Евдокия Харитоновна онна Клим Гаврилевич Голиковтары ыл болбуттара биген бес сылынан истеңнеге гарделиллер бага сана астыгынан ыллар. Эги төрүү рогону төлкөлөн, үлени өрө тутан, олох арас ырахаттарын бирге ахан, орто дойдугу келбетен алгытын толорон, жоллоокту колороргут биека үтүү колубур болар. Ол курдук ийебит өрсылларга балыгага бесиринен, акушерканан, агабыт Петр Алексеев атынан соппоз инженеринен, кара алдын нэхилеген бахалыгынан үлелен, жону бастабылын ылбыттара. Билигин да кыржары билинмекке, биякы күз көмө, сүбе ама буала олорор гутуттан олу сүйрэбит, мақтанабыт. Күнді жомбыт, биеки тапталбытыгар уйдаран, өссі дохуннук үйрэ көтө, дуробайтык олорум. Ил эйе эңердестин, жол соргу аргыстастын ден алгыс бахын сыйлыйлар Жокускайтан, Чурапчыттан, Муаматтан, Калининградтан, Москваттан, Екатеринбургтан оголора онна сеннере. Күнкүбей ийелерин жаңылуун адычын хелиген олохтоого үле бетерээне Клара Петровна Юмшанованы сеттуун бес саан томточу толбу төрөгөйдөхү билүүнен кергенинен Петр Петрович Юмшановтын илийлииттен ылсан сарын-сарынтан өйөнсөн алаа жээтеринен биэхэн сылустата ыал болон олорбуттарынан ис сүрэктен таксар истиң тылларынан эгаддэлииллер уну букурду кетеллер. Сақа кейтін олыққы күйістәк тапталын жылға қаны рас тұрғытуларын әтенге ағаң ұрықаттарттан чағай баққа иннің деке әрі барар жүк көрің ән қоғын қолы бұргар көрөбіт. Бұс асқат дері аттыбытығар барғар бейгені өрәқтен, иделәк жоныңыр бұққар олық кен артығы дүктенлер біккер мақталбыт мұңыра суы. Үтеукен кейбіт, чеген чепдік сырыт, күрук жол соргу әрі тос қойдын, алғыз баға сыйланның, ұруй тұс күл айқал мечіл бұл оқтың, ден алғыз аламағайынан ұллар кергене оғылыра кейіттері күтуете сендері. Oh!
Tapdallah kergenin gün sirin gördürbüt taptır kündü iyelerin isting ehirak ebelerin Evdokiya Igorovna Antoyevanı septon sahan dolar kerebeli gününün itiydik istinglik ağırdeliler sıxalı sayağastık aykalılar. Kündü kihibitinen bihigi kiyen tuttabıt. Respublika bit medisine tigar ırsıllar gaberinile ahtıkülelen, Dorubi Karıstabılın duyguna belenen nağradalanmıdın. Epeytine hibaya kırılınlar, ütüyü sobastağ salayatçı bıgıtınan ırsıllarga ülelebidin. En kiyen kolku köğüskünen, bilginen körüğünen, maygıgınan, sılağız sımnağız ililerginen, ügüz çönü emten, cın serge mahtalın, ıtıktabılın ılbıt kihib olağın. Küstek sanağınan, oluqqı jılurgunan biyaqa ütüyü kılavur bolağın. Kurutun sübe ama, küs köme boğulan, össü dağını onunun beygini kıtarı, oluq üyürüdün, jolun tenge ülesten, ilgarı bilinmekke, etenge olur orgor bağırabıd. Algısbıt ütüyüde, sanabıt sırdıga, taptalbıt küyühe, eyeqe, tiyyaktin den, isting ilgitlerin ıtallar, taptır kergene Vasily Vasilievich, oğulurun jigir gettire, onna karacan senlere. Сагыр республикатын бочотта бетерене меңе хаңала сулугун бүтэддек нехилигин бочотта колоктогу өрсылларга нехилек бетерендерин себетин салыячытынан үлөлөбүт күндү кергенин күн күбө ийелерин эбелерин кос эбелерин Анна Ивановна Филиппованы сеттун сан тулбут үрүлө күбүлүүнөн истиңдик агабделилер таптыр жоно Сахалы сайдам сайгас майгыгынан олоқко тапталгынан, жоңго үтүү сыйынгынан бийеха мелжи колобур буулаган. Сылас тапталын угарабат кыамнең үтүү сүбелерин хин истиңник мактанабыт, ырагы ыралыр ыллыктак санагынан өссө да өр сылларга өрүйтүн бу курдук, олоқ оргуер үйөгөр үйелеги өрө тутан үтүүнүк сета сырыт, Çöl çegiyen turukkun hıktı bakka erçimnek kemlergin uhatan, kençerilerin kere kemlerin ıççatın ımı künlerin üllester, ürdük yörü yagar toloru toz koydun, diyen tuğuk par barı üçügeyi kerene sırdıgan yıllar kergene Pavel Ilyich, oğuluru kütüettere, kiyittere, siyenlere, kosiyenlere. Күнкү бей ийелерин, эбелерин, кос эбелерин, каналас улугун үөдөй нехилигин олоктоого Елена Васильевна Филиппованы сеттон сагын толбутунан үс сүрөктөрүттөн эгердилиндер ийилек тыллары эделлер. Сынаабытын барыта сатанан, айылгаттан берилибит жогорун өссө тобуллан, ухан, кеңен, диринген, сайдан истин. Күндү чугас жонун огарабат тапталларга руйдаран иннин деки котулактык баранис. Чеген дарубияны, улоққа тардығыны, оғарабыд жылуыру бағарабыдден әғарды тыл әйеғайын әтәлдер. Оғылыра сиеннәрі, қос сиеннәрі, Филипповтар, Романовтар, Степановтар, Сердешінайдар. Oh,
таттылығын олоқтоғы медицина бетеріне, жолу фольклорны ансамбл күттілаға, олонқы толыру отчута, тапталла күн күбе иелерігер, еға сәбелерігер, Розалия Петровна докторовыға, айылардтан айылывыт, аналла күнінен іс сүректен тақсар әғірді әгелгетін анылыр. Эн сүрегін сылағынан, олыққы мұдырай көрігінен, сатабылғынан, бейгіні сердіқті кейтен тақаян, олыққы местебітін бұлан үлелі қамны сыджар бұтығар мақтана бұд. Эн айылғаттан берілі біт талбат алаңынан, сақан ұротын фольклорын өте өгестерін, мынды толкүйддірін үйреті тарқата сылжаргыттан астына бұд, кен тұтта бұд. Бүгінгін күрдік олы қоргүйер үйегер тапталла, чүгаз жының ортолырғар өлі үйері көті сыджаргар, ұғын үйеленергер бағарабыд. Сайдам санаң, сырдық ұраң томточу туылу оқтын, үрдік үйері жол сорғу әйгін арғылатын дейін алғыспытын тердебі дейлер, самай күнді кейлергер кергені Трофим Романович оғылыру сендірі. Күндітік саныр тапталлақ кергенін ағаларын әхелерін ұсалдан баяғынтайын хилейген олықтығы үлі бетеріне Николай Иванович Заболоцкайы алтын сағын толбуты бүліуінен іс сұрақтыриттен әғарделейлер үйріні үксетер егілі тыллары тердерлер. Дұрдақ аққа әрелләк әркен кейбетігер бағарабыд әстібет әрчіме, жәген жәбдік тұрғу, мәлде сүбе ама, күйіс көмі болан, өссі дағаны ұғынлық бейгені кітары олық үйрүйтін, жолын тәңгел өстен, үлдірі білінмәкке, әтәңе білінген күрдің сіргіқтік жолуақтық оларғыр бағарабыд дейлер. Істің әғардені кітті кергені оғылыры сенлері аймақтара. Ереме жиелерін ексіте, алаға жиелерін айығыта, күн күбе иелерін айға сәбелерін, мәңі қаңалыз бүтейдәқ нәйлігіттен түріттәқ, толқуй сиене, аммылығын сомырсын кейіте, алтан нәйлігін олықтығы, Сарғылана Михайловна Емельянованы, бейін саң томточу туылар керебелі үбілігінен, айы сергеріктемі талғыста күнінен, іс сүректіріттен үйерін көтен туран, сақалы айқалылар ұран қайдур ұйдулар. Үтчаттарын сылас тапталларғар, сиендерің міннігес мечәддерін сүреққар бұрғар сөңірден, санаң сандардың үйен ұғатын. Күнді үйебет, бейгі тұспұтығыр ақсабат күхамның, ұғарабат болғымтың ехін қолжуқтағы бейбет қонкуен, сүйекте бейбет сүгірен тұран, бағыба бастыңын мақталманытын әтебет, дилер үйерен долгуен тұран, кергене, күға, уала, кейте, сендерім. Алыпта да чуға